Ndibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Sizawuthetha ngoPitso Mosimane malunga neqela kule Kaizer Chiefs. Zithi ke indaba ke baphulaphuli ke uPitso Mosimane uready into yokubana nanini na iKaizer Chiefs xa imfuna ingamthola, akanatima jonge yona. Naye ke kuthiwa konondaba xa bemva utshilo wathi uready noba iKaizer Chiefs ingankqonkqoza ngolesingaphi, uready into yokubana ke angawamkela umsebenzi weqela ke leKaizer Chiefs. Na ukhumbula into yokubana ke iKaizer Chiefs yile ndingakabi nayo kumqeqeshi sothi ka ngoku isenza laa nto kuthiwa ngamahlende nyuka, ifuna ucacisa isizathu saloo nto. Ke bathanda ke imanagement eKaizer Chiefs ufuna ulala eqokobheni, ibambelele ethembelele ngekhoyo ngoba ingafuna ukhupha imali, ngoba iyayazi into yokubana uPitso Mosimane funeka ebhatelwe, and iyayazi into yokubana uJose Rivero mele ebhatelwe xa ethe wafika waqeqesha phaa kwiqela leKaizer Chiefs. Yiyo loo nto iKaizer Chiefs ngoyitsala idontsa nzima, ingafuna ukuthi ivele babane bexela imisebenzi aba baqeqeshi babini into yokubana ke basebenze bade baphela apho sothi ka ngoku bafuna into yokubana babe nento yokubambelela yokoyama xa bengafuna uchitha aba baqeqeshi babini. Kodwa into endakuyithetha inye izingalenzi iphutha imanagement eKaizer Chiefs iqhubeleke naba baqeqeshi babini, ngoba kaloku okubalulekileyo nakule ndawo bakuyo naxa benohlala phantsi bakhe umkhanyo bazibuze uba bafike kanjani ngeke benempendulo ithe ncakasana, ngoba aba baqeqeshi baqale bafuna ukwenza izinto ezirongo kakhulu up until abalandeli beqela leKaizer Chiefs basukume bame ngenyawo babheke phaa eNaturena. Mna ndisenombuzo endinawo othi uba abalandeli beqela leKaizer Chiefs abazange bathathe isigqibo sobheka phaa eNaturena, ingabe iKaizer Chiefs othi ga ngoku naba baqeqeshi babini ibekene phi? Apha mele sibaxhawulele izandla abalandeli beqela leKaizer Chiefs, ngoba ngokuthanda itimu yabo, ngoba babe nothando letimu yabo, basukume xa bebona kungekuhlanga bawufaka izikhalazo, ngoba ngoku ngesithethe enye into ewe ke bazawunconywa ke ngoba emveni koba ke kuye kwaye abalandeli phaa baye baphakamisa aba baqeqeshi bazama utshintsha ezi zinto zirongo bebezenza. Baqala ngoba buyisoduba, baqala ngesikim basiseta ngenye indlela, yaqala iKaizer Chiefs ke yabuphakamisa yabe ngoku ihleli lweposition 3 ke ngoku. Kulapho ke thina sithi bangalenzi iphutha loqhubeleka nabo, ngoba bawuxakana nento kusizini ezayo aba baqeqesha abakabikho maveni okanye experience, abakabi na experience yokucoacha itimu engangeKaizer Chiefs. Bangabanikezi umthwalo ngapha kwamandla wabo, basebenzile ngoku siyavuma, sibaqhwabela izandla. Ngoku mabafuna umqeqeshi onamava ozokwazi into yokubana aqeqeshe iKaizer Chiefs kwisizini ezayo uqwaba. Ayikho kenye into noPitso uyatsho lakhe icala into yokubana ke umfana omdala uyafumaneka. Ngoku kushota iKaizer Chiefs into yokubana ke mayime ngenyawo okanye ke ikhangele ke uRivero, ngoba thina ngowethu umbono, nothi ngowabanye abantu umbono, ngowethu umbono kule channel besicinga uba iyawukhangela uJose Rivero lwebeqeqesha iqela leOrlando Pirates. Injalo ke baphulaphuli, ningake ningene ke nina nitsho into yokubana niva njani, nize ningakhohlwa usubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.